Karjalassa loppui Koverin kyläkunnan historialla omistettu projekti. Sen piti Golubaja Daroga nimeni yhteiskunnallinen järjestö. Projektin tavoitteena on kylämatkailun kehittäminen. Millä Koverin kylät voi kiinnostuttua turisteja tai mitä hyödyllistä paikalliset suohat tästä projektista, tietysti meidän toimittaja Olga Kuzmina. Koverin kyläkunta on sijoitunut hes Anoksen piirin pohjasosah. Kyläkunta kuuluu 13 hirustu. Niilyen haldivo keskuksen on Nurmoilu. Ei suuri kylä on ylenchomas kohtas, otsu da särgi järven välisel kannaksel. Me olemme hyvässä mielessä, että puhutamme tämä projekta. Me itse suvaitsemme omat kohtat, omat hierut. No me tahtomme, että ikään rahvas tiiustetas, mitumat meillä ollaan kohtat. Projektan tavoitehennogi oli luodzia Nurmoilan chupun hieruzi kulujiksi. Te on eju mida kachottavua. Järvi rannoi svobi nähtä vahnoi karelazi kodiloi. Tämä kaldavunuh kodiine on 19 vuosi suol nostatu lauku. Nygyse on arhitektuuran mustomerki. Sendemel mechan keskelda järvi rannas on naizien manasteri. Lähi hieruloi seilui vahno atchasolno. Žilčius pyherosas on arhangeli Mihailan, Pedrunda Povilan chasolno. Sano tarkah kun Suose nostetih eisua. Garimonto epidejas paikalizetelejat liutih kirjazen. Kudai on kirjotettu vuonna 1783. Omiu väliko hendamo rahvas dingat kerete. Kai pidi fundamentu nostua USA ja bakille jo kuodanu rammuutemme. Koverin historian sivut nimenne projektu algavoi menyt von keviel. Projektah yhtynyt piettih äijän tutkimusmatkoa Nurmoilan chupun hieruloih, kerättih vahnoa fotokuvua, etsettih tiedoa paikallisis nähtävyksis, sago vastavutih elejienke. Ylin hyvin oman kodiranan historia do tiedav Maria Trofimova. Hei mustau aigoa konzu perehet oldih suuret, joga talois piettih živattua, da kai pellot oli kylvettu, ruottih kožounatgi. Meidän tätänä primer yden hyvin on pidi kaiken jytmiä jalatsi. Kenkiä tai tufliloi. Nahkua pidi. Sitten hän itse suuri putsi oli. Sitten putsi sinne. No minä en muista mitä hän sinne pani. No kun sanotaan hyö parkki kiskotti. Ei niitä yli näjä hienotetti kirveheu. Sitten sinne obisatienna parkii pandi. Maria Fjodorovna voibi nähtä Koverin perintö nimises filmasgi. Filmus ago prozniakon kalenduaro loitih projektan hantuzis. Lähi aigoa päivän valgee nägeu Nurmoilan chupun hieruloin historiil omistettu knigu. Pietun rovon tulokse tolah parembat migu vuotettih, sanoo projektan johtai Vladimir Gromov. Me tuttavuimo aina voluoduzi Hristi kanzoih. Hyö yhtävyyttih da aktivisesti liityttih meidän projektah. Rahvas toisin silmin nä tih omat hierot, jo elendettih mittumas bohatas kohtas eletäh, de mitä itse voja hluodia omien hieroloin hyväksä. Tämä projekta on ylen suuri passivo, ylen hyvät rahvasta ja ruottih, avutettih mieli, passivo mieli silmätavatti, lapset meidän nämä kai kultih, tämä on ylen suuri dielo, ja dielo tämä pideo, nuorisou pideo. Me vietiämme, stop nuorisot tietäis, vunukat ja omiu lapsiu, stop sanottais, vod nenga elettih Karjalan rahvas. Paikallisetelejät jo ruvettih kirjoittamah omi projektoi. Heil on äju pluanoa tulieksi aigua. Segi on projektan paras tulos. Olga Kuzmina, Roman Savic, Ivan Trofimov, Ilja Rычков, Viestit Karjala, Anuksen Piiri, Petroskoi.